Sanırım bu kez doğru yerdeyiz. Evet, öyle gözüküyor. Kurtar bizi. Bu sefer dizime kadar değil, bacağımın sonuna kadar battım. Düt düt. Kaza yaptım Emre. Dikkat ki. Dondurma gibi, aynen, frozen kola. Emre, ben vurdum. Hadi kahvaltı yapmaya gidelim. Hadi gidelim canım. Geç. Hadi içeri. Hadi içeri. Tur otobüsüyle çocuklar geldi. Bayağı kalabalıklaştı burası. Evet, kızak yapmaya başladılar. Popüler bir Bani de meslek. camdan bakıyor, merak ediyor.
Afiyet olsun. Afiyet olsun canım. Acıktık ya. Evet, çok acıktık. Çok güzel olmuş yumurta. Evet. Afiyet olsun. Bahane, oturacak mısın? Heh. Bahane, ne yapıyorsun orada? Hı? Dilenci. Öyle deme. Niye, anlıyor mu? Kırılıyor. İştahlı. Saatte 50 kilometre hızla gidiyorum. Neyse, düşmeden durdum. Yine dönüyorum. Dönerek daha zevkli. Çekil yoksa çarparım. Duramıyorum. Ay, yoruldum. Kaza yaptın Emre. 112 acil. Game over. Oh, Frene niye basmadın? güzel bir bitiş oldu. İyisin, Help iyi. me. İyisin, iyi. Hadi kalk. Geliyor, kalk.
Ateş çok güzel yandı. Ateş güzel yandı. Süper oldu. Barney gitti. Güle güle Eyvallah Barney. Hoşça kal. Buraya kadarmış. Barney. Geldin mi? Nasıl? Acayip olmuş. Nasıl içeceğiz onu? Frozen Dondurma kola. gibi, aynen, frozen kola. Bugün biftek ve köfte var menümüzde. Ateşimiz de güzel oldu. Umarım iyi bir şekilde pişer hepsi. Evet, etlerimiz hazır. Yalnız bu havada çabuk soğuyacak. O yüzden bir an önce yememiz lazım. Çok iyi geldi. Çok güzel olmuş. Frozen kolamızı da içelim. Wow, çok iyi oluyor. Dene.
güzel olmuş. Evet, çok lezzetli. Sanırım bu kez doğru yerdeyiz. Evet, öyle gözüküyor. Bizi kurtarmak için sizi mi gönderdiler hanımefendi? Evet, ben geldim. Bu kadar hoş dozör operatörlerimiz olduğunu bilmiyordum. Teşekkür ederim. Yeni başladım. Hayırlı olsun. Teşekkür Çok naziksiniz. Düt düt. Burası bayağı derin olabilir, dikkat et. Dizime kadar kara battım yine ben. Şu anda ben de Gidemiyorum. tam dizime kadar karın içindeyim. Kaldık. Bakar mısın? Gömüldük. Çok güzel manzara varmış burada. Çok güzel. Bu tarafa doğru da bir yol gidiyor ama çok cesaret edemiyorum bu karda. Yani tabelayı gördük. Ayı çıkabilir. Cephanelerimi hazırladım. Ya. Piu! Ya. Kafaya yok. Kar savaşı. Emre, ben vurdum. Bu sefer dizime kadar değil, bacağımın sonuna kadar battım. Çıkabilecek miyim? Kardan adam Emre. Burası çok fenaymış ya. Evet, dün gece beni soğukta çok üşütüyorsun diyen Cansu'nun karları görünce selfie için harcadığı mesai. Üşümüyorsunuzdur inşallah. Gizli çekim yapıyorsun. Ama çok rahat burası. Pofuduk. Baksana, koltuk gibi oturdum. O çok rahat, gelsene. Yakalandım. Batmayalım. Merhaba televole. Çok rahat. Bir videomuz olmasın mı? Çok güzel. Hava biraz yumuşadı ama dün daha soğuktu. Evet, karlar yumuşadı biraz. Dün böyle olsaydı üşütmezdim. Olamaz Bani, kurtar bizi.
Kurtar bizi kardan adamdan. Kurtar bizi. Tamam, korktu bence. Evet, kampın kapanış kahvesi. Denize sağlık. Afiyet olsun canım. Kahvelerimizi içip yola çıkabiliriz. Bani, üzgün müsün gidiyoruz diye? Küstün mü? Uykusu geldi. Çok koştu çünkü, yoruldu. Giderken uyur artık. Sana da vereyim mi canım aloe vera jel? Çok iyi geliyor el çatlaklarına. Soğuktan hep kurudu ellerimiz. Olur, ben de süreyim. Çok güzel oldu.